tla re bona ka otlolwa Facebook nye kgolo ya Lesedi FM e re ke dumedise pele ntate Benju dumela Benjamin o petsantle ntate re a leboa ntate wa ka ha re lebo ntate o tsama le bo manka jeno jwalo ka re tlo tshwara taba tsa bohlokwa tse tshentshang bophelo ba momamedi provinceng ya Freistata mane gobane re tlo bua ka matlo ha re ke a leboa ntate thuso ka tsolla ka la right ke na le Medine Opone ka nkane ho ntate Medine Opone ke ntate Benjamin Moshonyana ke bona batho re fang tlhagisetso tsa kitsatsing lena ka mora hore ho bane le kgwetlo ya hore batho ba ngata ba ntse ba letsa hona le mathata ha bana kutlwisiso tsatsing lena ntate thuso re tlo etsa hore batho ba rona ba Freistata ka bophara ba na le kutlwisiso ya hore program ena re tlang ka yona ya First Home Finance e ka ba sebeletsa jwang le go ditlhoko tsa teng ke difeng ba kgona hore ba qualify First Home Finance le thusa motho ya so ka una letho mmusong ye le nkgetlo la pele e jwale o etsa jwang tshwantse motho a etse jwang e tlamele e be South Africa a bane le ID ya South Africa da thuso e be motho a enang between 3.5 and 22,000 ka kgwedi subsidy ena pele batho ba ngata ne ba faila ka ha go yona because no hlokala hore ba bane le di mortgage bonds now government ile a change mekha kampotsi yona metjha ya hore batho ba rona ka hangata ba na le di problems tsa ditjhelete o tla thola batho ba di under the financial problems so government se ba fa menyetla ya ho jwale ba ka tla direct government ba tlo khona thola menyetla ba ka tla ka otlolwa government ba thuse le bana ba le mane ho credit bureau bana ba blacklist we ema ona temmo mo mamedi ha ile hore o blacklisted me empa jwale o a sebetsa kgwedi le kgwedi o fumana moputso wa hao ke 3,500 ho ya ho 22,000 ka kgwedi mme o ka kgona ho hlaisa le dilipi tsa hao hore wena o fumana tjhelete ya salary advisor jwale mmuso o re ho wena ka ha e bile ntse o na le mathatano a ko atamele ba ke ba bubuisane le wena ba qoqe le wena ba bona hore na ba o beha kae hore o be le ntlo e o leng ya hao ke fetele go mmepone ke a leboa a komuneletse ke a uzine pone ha re ya leboa ho ntate thuso le mamabedi bohle ba hao a sa buile ntate Bene monyetla o moholo ke wa batho ba kgolang moputso o monyane haholo bakeng tsa 3,501 rand to 3,700 re khona ho fa subsidy e kalo ka 169,264.60 cent o khona ho ipatlela ntlo ha o le lehlonolo mohlomong o dula sebakeng se le hore matlo a teng ha turu haholo o ka iphumana o fumane ntlo o sa patala letho ke etse mohlala ha ebe neng o khola o fumana ntlo ya 150,000 empa rona re o file 169 meaning re tlo khona ho patala 150,000 e leng ya ntlo be re o thusa hape ka 19,000 e tlo patalang di transfer fees e leng bothata ba rona be re shebaneng le bona na South Africa monyetla o moholo ke wa bana ba sebetsang ba khola moputso o monyane bana ba hlwekisang mo ba sebetsang teng ba banki di tellara ba banki di security ba ba mo ba sebetsang teng ba sebetsa di kitchening ba fumana di 4,000 ba fumana di 5,000 ba bang di 3,500 jwalo ka o hlalositse ke bona hantle ntate thuso ba monyetleng o moholo wa hore bona ba ka iphumanela monyetla wona wa hore motho ka fumana ntlo eo e leng ya hae wa utlwa ha o so fumane ntlo ya 150 19,000 e patala subsidy ha ona motho mokolotang ha ona banka e kenang moo jwale ba di 4,000 rand le bona ntse ba fumana subsidy ya hae motho wa 4,000 o fumana 166,367 wa utlwa ha ya fapana haholo ho ile ya 3.72 3501 to 3.7 wa 20,000 wa 20,000 tate thuso yena re mofa enyane ha kere wa utlwa moruputso wa hae o moholwanyana o betetsana jwale ha ile 20,000 re tlo fa 51,916 o ka isebedisa ke go wena wa khona o kena bankeng mane jwale o apply le home loan o ka isebedisa bakeng sa di transfer fees chinchi ha o ka isebedisa o isebedisa ele deposit empa na ha o le jwalo ka re bua motho ha ke re ke ena ausi Selina ke enwa
ore hona le ntlo e ke boneng ke 200,000 mme nna moputso wa ka ke ona ke 20,000 kapa ke 21,000 ntlo ena ke bone nna le ya kgona mo thusa re ya kgona mo thusa ke mane matshwantseng a fumane ho thuswa ke banka kapo a nke tjhelete ya di-savings ha ebe neng o na le yona a sebedise yona ntate thuso ha ile 250 jwalo empa re tlo mo fa 50,000 a ka nka 200,000 fela ile sekoloto hobane o na le bokae ho rona mo o na le 51,000 e tla sebetsang ho fokotsa 50,000 yana 250 minus 50,000 o sa kolota bokae banke 119 so ke tlhalosa hape ntate e tshwara ya microphone ako fe Benju microphone hape hore ha se fela dibanka re na le dikutlwisisano le tshebedisano mmoho le South African Home Loans as well so le bona ha o ya SA Home Loans o kgona ho tla ho rona ka application ya bona especially ba elang above the threshold ya 15 to 22,000 then ba kgona ho tla ho rona re tlo ba ngodisa via South African Home Loans bana ba ya South African Home Loans ke ya mmuso le yona ha se ya mmuso re sebedisa le yona ke financial institution e kgona ho thusa batho ka dikopo tsa bona tsa tjhelete especially on the home loans gore ba thuse motheno ya hloka ntlo kapa ya supa ntlo ke ena mme ke fumana 22,000 kapa 20,000 lona ba SA Home Loans nthuseng ke a hloka ntlo ena bathong kapa ke a ntshwa ho yona ke a lelekwa na batho bana le ya ba thusa lona Benju ba thusa data thuso ka otlolo le ya ba tataisa re ba bontshe gona dihloko tsa application tse tlamile ba di submit gona se lefapha ke dife ho fihlela re bona yona ntshotso pele gore re kgone go approve application ho fihlela ntho e approve ka ga lefapha le go ba kgona ho thola tšhelete bona ke le bona tatwa ka ke le bona Benji wena maponi o ya kena hape atametsa pele ha mona tla mono ke ho moshounyana ntate thuso batho rona re kgetho rona o sebetsa mosebetsi o jwang ha fela o le moahi wa South Africa mo o na le ID jalo ka ntate Bena sa boletse o dumelletse ro ka apply mara ntho tshwantse o ihlokomele o tshwantse o bo motho wa pele e bentlo ya hao ya pele o tlo e batlang because batho ba rona ba na le monyetla wa hore ba batle ntlo empa na tseba hore khaele anana le RDP a ba sa khutela ho rona a re ke batla ho eketsa ke batla ho ichintsha ke batla ho etsa eng empa asa bua from the onset hore ke kopa tshware empa sa e lokile gona from the onset we be ha fitla ho rona a bue nnete e le jwalo hore ke na le yona ntlo fela ke batla e eketswe hobane ntlo ka ina le ka moritse phapositse nne ene jwale lapa le eketseng ha re etse nthweno re thusa motho ya qalang e ka ba setsha se na le metsi se na le ditshebeletso kaofela e ka ba ho ikaela mo setsheng sa hao se na le title deed e ka ba ho reka ntlo e seng e le teng e le go ntate motaung gale ana le yona wa e rekisa le ya mo rekela ka kgona mo rekela le kgona mo rekela ntlo e rekiswang hore na o sebetsa mapolasing kapa o sebetsa kae ka nnete lefapha le me ka maoto le batla go bona batho bana le matlo ba dula monate ke le boa ntate Mshonyane wena o tshwereng a go atamela mona le ha ba ya dikolegi tsa ka ba se ba qetile kaofela ba nkare ho bona maikemisetso a program re tlang ka yone ntate thuso ke ya go addressa ntho e bitsa gap market hobane hona le batho ba ile for ba gola ba tlameha ba fumane matlo a mahala ba ba golang from 0 to 3,500 rand and then ha ba khone go thola matlo a di loan because of ba gola under 22,000 so ke hona mo re hlaelang teng mo re addressa re bitswa gore ke yone gap market and hape tšhelete ya subsidy batho ba qeta ba ithola go tswa go rona ha ba e busi ha ba re kolote ke tšhelete e mmuso o thusetsang ka yone gore batho ba be le matlo ba tshwana le dinonyana ba dula ha monate ke le bontate mo mamedi motle mamela jwale ke dutsi le bona bana jwale ke kene hantle fapheng lena la matlo ke kene hantle fapheng lena la matlo o re lefapha o re lefapheng o kene hantle ye mona mamela mona wena boitelo wa lekhosi o ntso o nepile ha o re fapheng lena la matlo o nepile monna mshaneso ke a o leboa o nepile
jalo o nepile o bua hantle Kagiso Thamsanqa ka mona ka Thabanga wa leboa empa a re ha fumana moputso wa 8,000 ka kgwedi yena o ye mekae mmuso o mo thusa ka bokae a ko be a Dine o pone mo Highly 8,000 re ka kgona ho mofa 135,943 rand 67 cent 135,943 rand 65 cent ke a leboa mo mamedi motho mametse le Sedi FM mametse tshebeletso e kgolo haholo hona jwale re a metsotsong e 10 pele ho hora ya pele ke uta jwale re a shapa jwale le hlalose ntate Mtaung ntate Mshonyane mo ha tshware di phone tsa rona ha di tshware mona mo mamedi o ngotse mona jwale ho tla a ke re shebe wa ntho ha ke re shebe mo wa bo 6,000 yena ke bokae bobana re live mona ho Facebook yena ya Lesedi FM wa 6,000 rand ntate Mtaung re ka mofa 151,879 rand 76 cents right no ke mosebetsi o motle ke kgola o mametse wena mo mamedi mono dumela ntate Thuso ntate Mtaung nna ke kgola 23,000 before deduction ka mra deduction e a thewa e wotla 18,000 rand yena o ka udimo sa le ka udimo ka skate all right ra leboa ka nnete bana beso jwale ba re kopa ba sie di phone tse re tla ba fumana ho tsona hle ba tshwere ditaba tsa bohlokwa ba tlo tšhentšha bophelo jwale re tloetsa re santsane re tshwere tse ding mona I'm a security officer ke fumana 4,000 rand fela nna ke fumana bokae 4,000 rand fela re ka mofa 166,367 rand all right ke o taba batho ba mapolasing le bona litse le a kena ho bona kere sa bohlokwa ke hore ntate Thuso one tlamile motho a ban identify site ha na le site a hlwahileng a se moya motho motle re khutletse moyeng jwa le ngwane se ntse re le Facebookung me bua ntate Benju o re motho tshwantse jwale a batlang ntlo ena leng kaofela a be le site o tlamile a bane le site existang na le ditshebeletso mene ke electricity le water e be connected then re khona ho kena as lefapha khona mo thusa the second one like Osdineo a hlalositse ke hore re khona ho reka an existing property but e be an affordable existing property e leng hore e mo dumella ho ya ka bracket ya hae salary bracket ya hae go khona ho mo patalla yona ha credit score ya ka e le fatshe ha check credit score ha le check credit score affordability process here depending on the salary bracket mamela he ngwane so ya re ngolletseng ka credit score wena Kagiso Thamsanqa a ba check credit score ya hao ba sheba fela ntho bohlokwa fela hore na ke mona wa sebetsa o fumana kgwedi le kgwedi mme ba tsama le wena ba palama le wena bana beswe ha re bue ha re a dinomoro jwa lorna ba ye dinomoro difeng na re na le office number mo re ka beya motho a dula officing landline 051 mamma right o ka bua mme ntate Mtaung ha jwale ha re na di landline re sebedisa tsona nomoro tseo tsa 06637777 le ntate Benjamin ka bomadimadi kapo ka bona bomadimatle ntate Thuso ona le ba mamedi ba bangata jwale ha re kgone hore re ba fihlelle kaofela ba re ba fihlelletseng re kgona ho ba fa information ha re sa o fihlelle phone ya rona ya o bolela hore na o etse jwang ha o kampa ba le mamello ya hore ka nnete ho thusa teng re lakatsa ho thusa lo araba re lakatsa ho araba hape re kopa di province tse ding ba ke ba eme hanyane hobane ba kwalla ma Freestata
ba ke ba eme hanyane hobane di province jalo ka o tšo bo Gauteng mona ba letsang ba Mpumalanga le bona kwana mafapha a bona a na le sona sena se tswang ke mmuso wa Freestad ke nepile kapa Afrika Borwa ka bophara jwale lona ke lona jwale ba inkileng ka subal ka mahetla le a bona hore a o sebeletsa setšhaba go monate jwa wa bona jwale kgona o bona hore na impact ya lona ke e jwang ausi ha re tlape ona ausineo nako nngwe o fumana mehala e sengantlenyana ho rona bontate ntate se ke fumane ere ka lehlohonolo bana ba ka ba le teng ke tsamaya le bona ho na le bontate ba o ferehang na le bontate e mongwe o itse ho na le Sky bua o ska hlola bua bontate re a kopa hle mauzine o nyetswe a bathong re tla kgona ke maleme a ferehang letsatsi le letsatsi maleme ausi o nyetswe direntsa ikitsena hle bathong o mosebetsing wena seferehi abuti seferehi ntate seferehi re a o kopa feriferi ha o hle ehle bathong a tswa bontate ka nnete ha khona man wa abuti seferehi re a o kopa mora seferehi wa seferihane ha re fane ka dinomoro tsa bomme tloela ho rontso bua dintho batho ba na le ba lekane ba bona ha le bosiu motho ya phone o ya fereya kore batho motse ka re khomu yena a intshane le mea nyoko man ba tswa khomu ena le nyoko tla fumana kore ga motho o fumana le lena le kantla man nie vatman ha o bana bo feriferi re a le kopa hleletse ba o fereya le tumme ka o fereya le bo Washington mafereha le bo DC mafereha le bo Zulu mafereha re a le tseba how ntate re a kwala hle aish wa tseba ntate thuso ka ke tlhalose fela engwe gape e tsamaisana le yone ya bo mafereha bona ga bonnete batho ba ba sebeletsang mmuso ga tseba re a so committed magano motho ha o founela bosika ga tseba ba di security ba theoetse bone ka nako nna ka nako e ke robetse le ka weekend motho ha go founele o tsuwe monna o tsuwe o sebeletsa batho man ga le ke sebetsa le wena government mo je motho vakar yes man jwalo nahana nna he ho jwang ha ba etsa jwalo ho wena nahana nna hore na ke founela ke batho ba ba kae ka bo 2 ya hoseng ka bo 3 ya hoseng nahana hore ho jwang jale ha le motho a nna founa ke robetse mme ba ke kopa o bua le wena mme ha o dumele hore nta ke totsa ntate thuso no man tsuetse le wena monna o monna bontate ke a ikwala nthwena re a ikwala ka nnete dinomoro ntse ile tsona tseo dia change le ha la change ntate moshunyana ka butsa tsa hao ka pelenyana o tsaka itsele o be slow tsaka ke 066 476 2716 ke dipete 066 476 2716 right ha re tla ka mona he homme auzineo e kore ha ke tsebe ke ka ho ke reng ho wena e ka re ka be re na le email ba be le email address ba itseng ba re na le jwale re ba le bothata jwale hore mme ke nona le molekane email address a ke re tseng email address le kgono ba araba okay ntate thuso bakeng sa mme Dineo Matsepopong le ka senda di email ho dineop@fshs.gov.za dineop@fshs.gov.za ka nnete nka thaba haholo ha o ka fokotsa ka mohala ya kore ba wena ba o romelle di email ba ke mona jwale re na le bothata ba di professor tsa university ya o fereya jwale haebe re se le mafereya university of ferehing re tsi ntate re ya kwala jwa ya ka email address ke benjamin@fshs.gov.za benjamin@fshs.gov.za all right ke o taba re ene jwale bontate la tswa khore na kongwe ho sebetsa mosebetsi o thata man
motho a tlo bua le mme Mapone a re wa tswa lentswe leo la hao jwang bana ba mme Pone ba teng pela hae mona ntate o tlo bua hore lentswe leo le nketsa jwang a ehle banna ka nnete tjhaba sa borona ehle tloela mantswe a mafumahadi a batho man la tseba ke ka nnete ke ikutlwa ke sa tsebe hore na ke reng jwale man ke rata o le leboa ha le tlile kwano la hlalosa ditaba tsena ke ya horeng ya pele tsietse mohaladi o sa le teng o no batla o bua ntheitse ke ne ke re ke nke monyetla ke lebohe ntate Thuso monyetla go fumaneng ya Lefapha la Free State Department of Human Settlements ka tlasa tataiso ya ntate Saki Mokoena a supportiwa ke ntate Advocate Phahlo re nke monyetla re ga leboha ka sebaka se go fileng sona le ka o sa re a leboha le ka moso ke o taba e re ke shebe kwano mona rona e be tsietsi ha tshehetswana ke tseba hore ke se ke ka etsa diphoso